Kuarta-feira semana ne'e, estudante hamutuk 15 husi Universidade Newport, Austrália, hala'o vizita iha Uma Média Rejionál Baucau. Koordenadór Uma Média Rejionál Distritu Baucau, Manuel Ximenes, hateten katak estudante sira ne'ebé mak mai vizita iha Uma Média ne'e sira parte husi kursu dezenvolvimentu sosiál. Manuel Ximenes mós hateten tan katak tanba ne'e mak sira hala'o relasaun ho papél média. Parte barak mak foti programa kona-ba asuntu sosiál, sosiál ne'e dezenvolvimentu ho komunikasaun sosiál nian, tanba ne'e mak iha relasaun ho papél média, oinsá sira haree média liuliu rádiu komunidade ho média sira seluk. Manuel Ximenes hateten tan katak sira mós ko'alia liuliu kona-ba asuntu dezenvolvimentu ekonomia no informasaun sira seluk. Kontribui informasaun ba komunidade sira, liuliu kona-ba dezenvolvimentu, kona-ba ekonomia nian, asuntu ekonomia, liuliu kona-ba informasaun nian, oinsá média sira kontribui ba sira, tantu ida-ne'e mak sira mai husu ha'u atu esplika ba sira kona-ba asuntu sira-ne'e. Helen Hill nu'udar dosen hateten katak estudante sira ne'ebé husi Newport, Austrália, mai iha Timor-Leste, sira mai hala'o vizita de estudu iha Timor atu hala'o peskiza no entrevista kona-ba istória Timor. Australian students, who include two diaspora Timorese, to some of the historical realities, to meet some of their counterparts, to get access to some people that they can interview to carry on some of their own research. The students do some pieces of assessment, including reading a book by a Timorese and also doing a short class presentation and complete their major essay when they go back home. Estudante Victoria University, durante sira mai iha Timor-Leste, sira mai vizita uluk Ataúro, durante loron haat hafoin sira mai vizita Baucau no Lospalos. Husi Distritu Baucau, Alexandrina Desa ba timortoday.com.